Bismillahirrahmanirrahim. وأولا وهو الكلي للذات أي الماهية إن فيها اندرت فانصبه. Dan akan yang pertama, dianya yang pertama itu kulli. Bagi zat, artinya bahiyah, maka bangsa olehmu akan dia, إن فيها اندرت. Artinya, bangsa olehmu akan yang pertama, dianya yang pertama itu kulli. Bagi peue tanisbah bagi zat, jika masuk ia dalamnya zat. Kiban surah masuk dengan bahwa ada ia itu juzuk daripadanya zat ataupun mahiyah. Maka tidak terbenarlah zati pada ketika itu kecuali ateueh jeunèh dan pasal. Jadi karena juzuk mahiyah adalah jeunèh dan pasal. Jadi meunyoe kulli zati, kulli nyang jeuet keu juzuk mahiyah, sama dengan kulli zati adalah jeunèh dan pasal sagai. Ataupun au nyan dengan makna waw, artinya dan nisbah olehmu akannya kulli bagi arid jika keluar ia daripada zat, artinya mahiyah. Kulli nyang hana ditamong dalam mahiyah ataupun nyang hana rôh dalam juzuk mahiyah, nyan keu kulli nyan geuyue bangsakan bagi arid, maka geukheun kulli aridi. إلا أنهم, tetapi sesungguh mereka itu, geunisbah oleh mereka itu ateueh selain kias. Jadi watèe geupeugöt nisbah kon lagèe kaedah nisbah. Maka berkata mereka itu pada nisbah kepada arid akan aridi. Jadi seharus jih na lé keu inan geunisbah kepada arid. Man takheun teuk aridi, tapi ka kon. Jadi kulli aridi, tulisan aridi hana alih, padahai geunisbah kepada arid nyang na alih. Nyan teknis pada nisbah mantong hana geuikuti kaedah. Maka tidak terbenarlah aridi على هذا dasar ateueh ini kecuali ateueh khassah dan arad am. Jadi nyang geukheun kulli aridi dua sagai, khassah dan arad am. Sebab bunoe makna kulli aridi إذا خرج, sesuatu ataupun kulli yang di luar daripada mahiyah. Jadi kon hanjeuet keu juzuk. Kulli zati إن اندرت, berarti masuk di dalam mahiyah, dalam arti juzuk mahiyah. Meunyoe lagèe nyan berarti nyang na itamong cuman jeunèh dan pasal. Kulli aridi yang di luar daripada mahiyah. Meunyoe lagèe nyan nyang itamong cuman khassah dan arad am, hana teumasok nok. Nok nyan hana itamong dalam kulli aridi, lam kulli zati pih hana itamong bunoe. Dipeugah karena nok tidak keluar daripada mahiyah. Pakon? Karena nok adalah diri mahiyah. Sedangkan syik tidak keluar daripada dirinya dan tidak masuk ke dalam perutnya. Ka meunan kan? Hai إن اندرت ka itamong dalam makna jih. Jadi kulli zati, kulli nyang ditamong. Makna itamong jeuet keu juzuk mahiyah. Man diri mahiyah kon juzuk mahiyah. Maka nok han itamong dalam kulli zati. Nyan geutakrif kulli aridi. Kulli aridi, kulli yang keluar daripada mahiyah. Nok diri mahiyah, tidak keluar. Berarti dalam kulli zati hana itamong, dalam kulli aridi hana itamong. Nyan meunyoe meunan taboh makna untuk kulli zati dan kulli aridi. Kulli zati, kulli nyang jeuet keu juzuk mahiyah, kulli aridi, kulli nyang di luar daripada mahiyah. Berarti meunyoe di luar daripada mahiyah, kulli, apa, nok jih tidak keluar karena jih diri mahiyah, berarti han itamong dalam kulli aridi. Taneuk peutamong dalam zati, zati juzuk mahiyah, jih kon juzuk. Maka jeuet pembahagian lhèe boh berarti. Kulli zati, kulli aridi, kulli nau'i aju. Ha, bak nau' nyan hana itamong dalam kulli zati, hana itamong dalam kulli aridi. Nyan hana itamong meunyoe meunan taboh makna zati dan aridi. Meunyoe tabalek makna, itamong. Kulli zati, kulli yang tidak keluar daripada mahiyah, tidak keluar. Kulli aridi keluar daripada mahiyah. Kulli zati yang tidak keluar, adakala juzuk, adakala diri mahiyah. Nyan ka itamong. Tapi meunyoe dari cara geutakrif lam matan, kulli zati masuk di dalam mahiyah, dalam arti juzuk, kulli aridi keluar daripada mahiyah. Berarti bukan juzuk dan bukan diri mahiyah. Maka nau' hana itamong saho. Jadi yang masuk ke dalam kulli aridi cuman khassah dan arad am. Warid aju ka meunan, hana teutu'oh keu alasan lé. Oh, ala hadza kon bak masalah balik nisbah nyan. Ala hadza idza kharaj hoi woi. Nyang keu ini tafsir, tafsir kulli aridi. Cit ukeue aju, ukeue aju, bèk ho nyang toe. Qauluhu ala hadza, ai hadza tafsir. Illa, kecuali nyang na teubeunar di ateueh khassah dan arad am. Pakon keunan sagai? Artinya la ala nau', hana teubeunar ateueh nau'. Pakon? Karena nau' tidak kharij daripada mahiyah. Berarti nyang kulli aridi bunoe nyang kharij. Jadi ini tafsir iza kharaj, kon bak alasan nisbah. Bak kharij, iza kharaj bunoe. Jadi kon bak masalah nisbah ateueh seubalek kaedah, maka hana itamong. Alasan hana itamong nau', karena nyan tidak kharij daripada mahiyah, karena jih diri mahiyah. Rot nan hana itamong nau', sama dengan nyang hadza teuh idza kharaj. Makna jih, nyang geukheun kulli aridi adalah kulli yang keluar daripada mahiyah. Nyan kan tafsir bagi kulli aridi kan? Nama jih kulli aridi. Nyang geukheun kulli aridi, kulli yang keluar daripada mahiyah. Nyan nyang ini tafsir. Bèk ala hadza masalah nisbah, nyan hana peungaruh sapeue inan. Nyang lagèe keusalahan hideh nyan, bak la nafi jeunèh. Nyoe ka jeuet ulang lom surah kan, ka meutuka ureueng kan? Na nyang barô hana? Nyan na ureueng barô. Na awak glah tujoh baroesa na, hana. Na. Ya, na taulang lom, tabuet ulang, tasak, ka meutuka ureueng, ulang ju hana peue. Surah salah bak la nafi jeunèh lam tamimah. Jadi, la nafi jeunèh, la yang dipeunafi seukalian afrad jeunèh ala sabilit tansis. Geuboh makna, bi allam yabqa fardun min afradihi. Jadi, lheueh geupeugah dipeunafi seukalian afrad jeunèh ateueh jalan tansis, geutaswir, bi alla yabqa fardun min afradihi, dengan bahwa hana kekal satu farad pun daripada segala afradnya. Beudôh ureueng geupuwoe aju nyan tafsir bagi tansis. Jadi makna tansis hana tinggai meusaboh, dipeunafi di jalan tansis, abéh ju keudeh. Peue jeuet meunan surah, bi allam yabqa. Bi allam yabqa ikeue nyan. Jadi makna tansis hana tinggai meusaboh pih. Ha, ka lam pageue kan? Peue jeuet tahe? Kan? Salah ada peugah jinoe apa? Bi allam yabqa nyan kon makna tansis. Nyan makna peunafi seukalian afrad jeunèh likot. La nafi jeunèh, la nyang dipeunafi seukalian afrad jeunèh. Kiban makna peunafi seukalian afrad jeunèh? Bi allam yabqa fardun min afradihi. Walaupun iduek bi an nyan lheueh ala sabili tansis, pi nyang geutaswir ilikot tansis. Kon nyan makna tansis. Jadi tansis nyan untuk geupeumukabalah deungon la nafi hijot nyang dipeunafi seukalian afrad jeunèh ateueh jalan zahir. Jadi la nafi hijot, la nafi jeunèh, bandua-dua nyan dipeunafi seukalian afrad jeunèh. Makna seukalian hana tinggai meusaboh farad pun. Cuman beda jih, meunyoe la nafi jeunèh dipeunafi seukalian afrad jeunèh ateueh jalan tansis. Tansis makna jih nas. Tansis saban ngon takheun ateueh jalan nas. Nas adalah saboh lafai nyang menunjuki keupada saboh makna dan hana ihtimal keu makna nyang laén. Meunyoe zahir, itunyok keupada saboh makna, tapi na ihtimal keu makna laén. Jadi, la nafi jeunèh itunyok keu peunafi seukalian afrad jeunèh, hana ihtimal lagèe laén. Bak saboh sagai peumakaian la nafi jeunèh. La nafi jeunèh khusus untuk peunafi seukalian afrad jeunèh. Na lagèe laén? Hana. Meunyoe la nafi hijot, seucara zahir jih dalalah keupada nafi seukalian afrad jeunèh. Tapi na ihtimal, peue ihtimal? Ihtimal nafi wahdah. Peue sabab? Karena la nafi hijot kadang-kadang geupaké untuk nafi wahdah. Maka jih watèe geupaké untuk la nafi jeunèh, dalalah la nafi hijot keupada nafi jeunèh ateueh jalan zahir, karena ihtimal untuk nafi wahdah. Tapi watèe geupaké keu nafi seukalian jeunèh, abéh cit lam yabqa fardun min afradihi. Saban lagèe nyang dipeunafi lé la nafi jeunèh. Jadi, lam yabqa nyan tafsir bagi peunafi seukalian afrad jeunèh. Kiban makna peunafi seukalian afrad jeunèh, abéh nafi mandum, hana tinggai meusaboh lé. Nyan makna nafi seukalian afrad jeunèh. Peue makna ala sabilit tansis? Hana ihtimal nafi wahdah. Peue makna ala sabilit zahir? Na ihtimal keupada nafi wahdah. Nah, jadi walau meugrob bacut u likot. Bi an lam yabqa nyan bèk tacok keu makna tansis, makna peunafi seukalian afrad jeunèh. Inoe meunan cit, watèe kheun wa ala haza, ateueh ini, ini tafsir. Tafsir toh, tafsir bagi makna kulli aridi. Sabab meunan geuboh makna kulli aridi. Meunyoe meunan geuboh makna kulli aridi, maka nok hana itamong dalam kulli aridi. Tapi meunyoe taboh makna kulli aridi kon lagèe nyan, nok itamong dalam kulli aridi. Kiban, kulli zati, kulli nyang jeuet keu juzuk mahiyah. Kulli aridi, kulli nyang kon juzuk mahiyah. Man kon juzuk teumasok diri mahiyah. Diri mahiyah bukan juzuk. Berarti nok itamong dalam kulli aridi. Ha, nyan meunyoe meunan tatafsir. Jadi ala haza tafsir, nyan keu nyan wa idza kharat bunoe. Kah. Dan difahamkan daripada ini, sesungguh nok lagèe contoh insan itu wasitah. Makna wasitah, keu kulli zati kon, keu kulli aridi pih kon. Jadi sama dengan antara kulli zati dan kulli aridi na laén saboh teuk, yaitu nok. Misalu zati, bermula contoh kulli zati itu hayawan dengan tanisbah kepada insan dan nisbah kepada faras. Maka sesungguhnya hayawan itu masuk pada keduanya, insan dan faras. Jadi hayawan itamong dalam mahiyah insan, itamong dalam mahiyah faras. Berarti insan dan faras nyoe jeuet keu juzuk mahiyah. Pakon tapeugah itamong? Karena tersusun insan daripada hayawan dan natek, dan tersusun faras daripada hayawan dan sahil. Maka jih hayawan nyan jeulaih itamong. Meunyoe natek, nyan itamong cit, tapi itamong dalam mahiyah insan sagai. Sahil itamong dalam mahiyah faras sagai. Hayawan itamong mandua. Yang menjadi pembahasan geutanyoe, ateueh nama itamong dalam mahiyah, jih geukheun kulli zati. Jadi hayawan kulli zati. Nyan adak tanisbah keu insan kulli zati, tanisbah keu faras kulli zati cit. Tapi meunyoe natek nyan kulli zati bagi insan mantong. Hanjeuet keu kulli zati bagi faras. Dan contoh aridi itu dhahek dengan tanisbah kepada insan. Dhahek nisbah kepada insan nyan kulli aridi, pakon lima marra. Putra ma marra, ma marra adalah dhahek tidak termasuk dalam mahiyah insan. Yang mahiyah insan natek, dhahek kon. Ya. Jadi dhahek kon khém. Pai surah lom nyan mana awak baru dah kali ke? Dhahek kon khém, tetapi imbisatun nafsi ba'da inqibadhiha. Imbisat, teuploh jiwa setelah meukuanya jiwa. Ha, jadi imbisat dengan inqibad, inqibad nyoe adalah ta'ajub. Inqibad dalam arti ta'ajub. Sesuatu yang khafi sebab. Sesuatu yang teusom sebab, hana tateupeue pakon sampai lagée nyan, nyang kheun ta'ajub. Jadi, uman peujeuet meunan. Ha, uman kiban cara peugét nyan. Ha, jadi hana tatu'oh kiban kejadian. Dia tateupeue ka lheueh sigoe. Kita, bangunan kop manyang, bak na trah teusuet u luwa lom, pat idong watée peugét nyan. Ha, sedangkan nyan manyang, meunyoe yub jeuet adong di tanoh. Inan peue dan peudong, dah peudong peurancah reubah meunan miseue. Iban cara peugét. Nyan khafi sebab, hana tateupeue sebab sesuatu nyang geukheun ta'ajub. Ha, nyang keunyan nyang geumaksud dengan inqibad jiwa, ulée geutanyoe meuku han glah. Lheueh nyan, teupeue teuk, hai nyan ka nipeugét kayée ju peurancah, busét manyang, ilée keudeh, ilabang keunoe, iék ju ureuëng ipeugét. Oh, peue roh meunan agoe. Nyan inqibad imbisat geukheun. Imbisat. Jadi glah. Ha, glah keumbali ulée geutanyoe nyang bunoe ka krot talak-talak, peujeuet meunan. Pakon meunan, laén that lagoe nyan. Adapun teuta-eu rumoh lam kaca, nya, awai keunan meu-eu peugét rumoh lam kaca nyan. Ada eu babah pintoe jih, beu sagai. Peutôp botol. Dalam biraya rumoh lôt peutamong, harôh peutamong keunan. Ha, dia watée hana teupeue sabab, nyan geukheun ta'ajub ataupun geukheun inqibad jiwa watée lagée nyan. Tapi ban tateupeue, oh, meunan roh cara. Ha, nyan geukheun imbisat. Imbisat nyan keuh nyan makna dhahek. Jadi, dhahek adalah imbisat jiwa, teuploh jiwa geutanyoe setelah inqibad bunoe watée hana tateupeue sabab pakon meunan keujadian. Ya. Jadi, makna dhahek nyang keuh nyan. Cuman, keubiasaan keutika dhahek, watée ka teuploh lam até hideh ka glah, bak-bak muka meuri. Ha, bak-bak talak inoe, teukhém. Jadi, ruméh ureuëng-ureuëng aju. Meunyoe watée bunoe hana muphom krot keudeh. Nyang keujeuet watée taseumeubeuet kan, aneuk miet watée ka muphom ka tateupeue gohlom. Talak krot mantong. Oh, inoe krot, hana meuoh lom, ka muphom ka ikheun. Meutheun, meutheun nilai that. Tapi ikheun ka, ka. Ha, gohlom. Dak surah, oh, nyan hana padang lé. Oh, ha, baik ikheun nyan meuri ju inoe-inoe tu meuri. Igoe-igoe ju meuri, ha. Maka ureuëng geutafsirkan dhahek nyan dengan khém, sebenarnya kon. Khém nyan kon dhahek, khém nyan ataupun jih muka nyoe pantulan dari dhahek nyang na i dalam. Watée ka glah, teuploh bak muka ju teuploh. Ha, sebab nyoe hana kan urusan ureuëng watée hék seumiké krot talak-talak ju, nyang seumiké kon talak. Deh bak até deh nyang hék mumang hék teupeu surah. Tapi hinoe krot aju muka-muka kop keudeh peue masalah, nyang brat masalah deh. Ha, dia meurumpok tiga teuk ngon ureuëng, jiôh kan ka teukhém-khém aju, ka selesai masalah. Jadi selesai dari masalah nyang meuku-ku nyan, dhahek. Meuku-ku masalah, inqibad nyan, nyang keuh nyan ta'ajub bunoe. Ha, jadi na nyang hana selesai lom, ta'ajub kheun. Ha, jadi dhahek gleh, selesai masalah mandum, kana ka muphom, nyan kheun dhahek. Ya, meunan. Jadi maka jih dhahek nyan kon hakikat insan nyan, nyang hakikat insan mempunyai natek. Eunteuk gara-gara natek, maka terjadi lé phon ta'ajub. Nyang hana natek ta'ajub hana. Bukti jih, ci peudeuh rumoh lam kaca bak kaméng. Na pernah idong kaméng-kaméng ilée di eu krot dalak-dalak. Treb, putra, peujeuet meunan. Hana neupiké jih ata nyan. Iji natek hana bak jih. Watée hana natek, ta'ajub hana teujadi bak jih. Sabab ta'ajub nyoe bak piké pakon lagée nyan, peujeuet ék item meunan. Hai teumeung lé ulée teuh. Jadi, watée ta-eu sesuatu kejadian, watée tabayangkan penyebab sampai terjadi lagée nyan, hai teumeung lé ulée, nyan hinoe nyang keurot talak. Dan nyang keu nyan taajôb, kiban cara peujeuet meunan kejadian. Pama jih moto di umpok, ka peujeuet keudeh that lam blang jih, pakon hana inoe teudong. Ha, meunan. Peujeuet jiôh that keudeh, nyan taajôb. Nyan. Aruda, ban tabayang teuk, meunoe watée kejadian, meunoe phon hinan na moto. Jadi moto nyoe rot tuboh moto nyan, nyan rot, oh, meunan. Oh, item, item nyan lagée nyan. Nyan ka item. Nyan ka bahek, ka glah ulée geutanyoe hana lé tanda tanya lam ulée teuh. Peujeuet meunan, pakon ék sampai meunan kejadian. Embai beurah keuteurang, oh, meunan. Oh, mungkin. Meunyoe lagée nyan mungkin. Nyan geupeunan deungon dhahek. Meunyoe bunoe geukheun taajôb. Jadi nyan nyang bék salah-salah. Bék teuk mantong dawa itu nyang masalah dhahek khusus pada insan, padahai guda na ikhém. Jadi hana peureulée dawa lé, kon nyan, kon khém nyan. Jadi meunyoe efek daripada dhahek nyang timbul bak muka, nyan boleh jadi kadang na bak guda. Tapi jih kon dhahek, kon dari dhahek terjadi khém nyan bak guda. Tabiat jih lagée nyan. Hana ipeukhém tanyoe pih. Di meunan droe jih, tabiat droe jih, hihihi, lé keudroe. Hana sapeue na nyang lucu, hana nyang terjadi hireuen pih nan hana sapeue pih. Ya, tapi meunyoe nyang terjadi pada insan, yang tercermin pada muka nyan, kadang-kadang nyang keu nyan dari dhahek nyang na i dalam. Jadi, karena na tateumeung sesuatu nyang bunoe kon khafi, nyang watée khafi nyan jiwa geutanyoe lagée meureugam sang meunan han glah, nyoe kon jih kon. Watée glah, ha, sang teuploh. Teuploh jiwa teuh nyan, teuploh jiwa nyan keu nyan makna dhahek. Lalu kan watée masalah-masalah geutanyoe nyoe dalam mantek ka meuseujih, kebanyakan terjadi muskil karena na surah nyang hana jeulaih likot nyan. Nyang muskil brat, aju meuku-ku dan hana penyelesaian. Solusi jih, peuteupat surah likot lé toh nyang salah. Ha, glah aju. Jadi hana dawa lé masalah na geukhém bak guda, hana lé. Kon nyan masalah. Dhahek nyan kon khém, tetapi imbisat jiwa bunoe. Teuploh, bahasa geutanyoe teuploh. Ma meunyoe teuploh, kon na meuku lé bak taloe kan? Ha, meucuet-cuet, oleh nyan teuploh. Nyoe meucuet-cuet jiwa geutanyoe teuntang sesuatu. Untuk teuploh. Oh, meunan roh. Nyan nyang geukheun deungon dhahek. Jadi dhahek nyan tidak termasuk dalam mahiyah insan, tetapi nyan efek yang terjadi akibat natek bunoe. Ha, jadi karena na natek, maka pada insan na taajub ilée phon. Óh lheueh na taajub, gadôh taajub nyan terjadilah dhahek. Sehingga meunyoe hana taajub, hana dhahek. Dan meunyoe hana natek pih hana taajub. Nyang keu bukti jih lagée bunoe, hana pernah hireuen kaméng. Watée di-eu sesuatu nyang geutanyoe hireuen. Adak rumoh manyang-manyang. Na pernah tahe nyang sigoe kiban cara tapeugét lé geutanyoe manyang that kah? Ha, meudingat itan. Jadi lima marra, karena barang yang telah lalu, annahu murakkab. Nyoe ma marra, annahu, sesungguhnya insan itu murakkab daripada hayawan dan natek. Jadi yang juzuk insan, hayawan dan natek. Meunyoe nyan juzuk insan, maka bermula dhahek itu kharij daripadanya insan. Wa zatiyu wal aridiyu lahum fihi istilahatun katsirah. Dan bermula zati dan aridi, sabit bagi mereka itu padanya itu istilah yang banyak. Asyharuha, bermula yang lebih masyhurnya istilah, itu lhée boh istilah tentang zati dan aridi. Ha, le that istilah, tapi lhée boh yang masyhur. Yang pertama, hazal ladzi daraja alaihil musannif. Ini alladzi yang, peue taboh makna daraja man, yang geutamong ateuehnya oleh musannif. Cara yang ka geuikuti lé musannif bunoe. Nyan saboh cara. Jadi, zati nama bagi kulli yang ditamong dalam mahiyah. Aridi nama bagi kulli yang keluar daripada mahiyah. Sehingga nok hana itamong saho, nyan saboh. Yang kedua, sesungguh zati itu juzuk mahiyah. Berarti saban. Zati saban lagée bunoe mantong. Zati adalah juzuk mahiyah yang juzuk mahiyah al-mahmul. Ulang. Wasani ana zati wa juz'ul mahiyati. Juzuk mahiyah nyang jeuet keu mahmul bagi mahiyah. Ha, kira-kira insan adalah hayawan, insan adalah natik. Sedangkan kulli aridi ma laisa kadzalik, aridi nyang kon nyan, nyang kon kulli zati. Meunyoe lagée nyan tapeugah, maka nok dasar ateueh ini itu kulli aridi. Nyan nok ka itamong lam kulli aridi, nyan istilah nyang keudua berarti. Meunyoe cara phon bunoe, nok ka hana itamong sahoe. Hana itamong dalam kulli zati, hana itamong dalam kulli aridi. Tapi meunyoe tapeugah, nyang geukheun kulli zati juzuk mahiyah, nyang geukheun kulli aridi, nyang kon nyan, nyang kon juzuk mahiyah, kulli aridi ju mandum, maka nok itamong dalam kulli aridi. Takrif nyang keulhée, takrif nyang keulhée, sesungguh kulli zati, barang yang tidak keluar daripada mahiyah, nyang hana iteubiet daripada mahiyah, kon nyang itamong, nyang hana iteubiet. Meunyoe hana iteubiet dan bermula aridi saboh teuk, dianya itu yang kharij daripada mahiyah, maka bermula nok dasar ateueh ini itu kulli zati. Sebab makna kulli aridi yang keluar daripada mahiyah. Nok han itamong. Nyang geukheun kulli aridi yang tidak keluar. Yang tidak keluar adakala masuk ke dalam mahiyah, adakala tidak masuk dan tidak keluar. Berarti termasuknya tidak keluar, yaitu diri mahiyah. Maka nok itamong dalam kulli aridi. Nyang keunyan lhée boh cara pembahagian, nok jeuet tapeutamong lam kulli zati, jeuet tapeutamong dalam kulli aridi, dan jeuet bék tapeutamong sahoe. Dan na lom geupeugah istilahatun katsirah bunoe. Wa'turida, dan diiktirkan dengan bahwa sungguh zati itu dinisbahkan kepada zat. Nyoe mungkin atra nyang keulhée geuiktira, ya. Geuiktira atra nyang keulhée dengan bahwa sungguh zati nyan dinisbahkan kepada zat, makna kulli zati, kulli yang dibangsakan kepada zat. Maka jikalau adalah nok itu kulli zati, niscaya lazimlah nisbah syai' kepada dirinya. Jadi nok nyan adalah diri mahiyah. Insan diri mahiyah. Tanisbahkan insan kepada zati, kepada mahiyah, sama dengan kan nisbah droe keudroe. Padahai antara mansub ngon mansub ilaih, jadi harus mughayarah. Geunisbah kepada Hasyim lagée Nabi, maka kheun Al-Hasyimi. Hasyim nyan wateuh joho. Imam Syafi'i geukheun Asy-Syafi'i. Kon-kon Imam Idris Al-Idrisi, Muhammad Al-Muhammadi. Jadi antara mansub ngon mansub ilaih harus mughayarah. Cuman meunyoe nok tapeutamong dalam kulli nyang geunisbah kepada zat, sedangkan nok adalah diri zat. Man dinisbahkan kepada zat sama dengan terjadi nisbah syai' kepada dirinya. Nyan dalam kaedah nisbah hanjeuet meunan. Wa ujib, geujaweueb, bi annaha tasmiyatun istilahiyah la lughawiyah. Geujaweueb nyan tasmiyah inan geukheun kulli zati nyan cuman istilah mantong, kon lughawi. Bék peuteupat masalah ya nisbah, ho geunisbah, toh mansub, toh mansub ilaih. Pokok jih nyan kulli zati lhée boh nyan. Meunan pada istilah, jeuneh pasal nok nyang kulli zati aju nan jih. Jadi hana geubi kalon lé kepada kaedah lughat dalam nisbah, yang sehingga mengakibatkan nisbah syai' kepada dirinya. Meunyoe ka taboh keunan aju hana peue lé kan, lagée tajok tanyoe taboh nan Al-Bukhari. Sanan Bukhari, hubungan ngon nanggroe Bukhara, na sapeue pih. Padahai meunyoe tapeuteupat Bukhari kon ureuëng nyang dinisbahkan kepada nanggroe Bukhara, pakon, peue alasan. Lahé di Aceh, hana sapeue teupeh binéh pih keudeh. Ka Bukhari tanyoe. Peugah tu, nyan bék na peuteupat lé nyan. Nan aju geuboh Bukhari lé nyan. Ka keuh geuboh nan Bukhari, teungoh bék peugah lé. Ha, nyoe meunan cit. Kiban cara geunisbah nok kepada zati, sedangkan nisbah kepada zat, nisbah kepada dirinya. Pokok jih jeuneh pasal nok nyang kulli zati nan jih. Ya, nyan meunyoe lagée nyan, hana pat debat lé. Wa min tsamma, dan dari karena demikian, lam yaqul, hana geukheun lé, hana geukheun Zawawi ateueh barang nyang dianya itu kaedah. Pat na. Buang ta ta'neh dan rat lam. Dianya itu waw yang geugantoe daripadanya akan ta. Dan rat in kepada asalnya, dianya itu waw. Oh, zati. Peugah teuk, nyoe cit kon lagée peraturan, kon masalah kaedah, masalah nan. Meunyoe memang nan, meunyoe memang nyan berlaku ateueh kaedah, sungguh hana geukheun kulli zati, kulli zawawi payah geukheun. Kulli zawawi. Pakon? Karena zatun, zatun nyan ta, nyan ta, ta peue meunan geupeugah? Ta ta'neh. Ulang sigoe teuk. Agak deuh. Qaulan jarian ala ma huwa kaedah, dianya itu buang ta ta'neh ilée nyang pertama. Jadi, meunyoe undang-undang nisbah, meunyoe bak kalimat nyan na ta ta'neh, ta ta'neh nyan geuboh. Zatun, zat, nyan ta, nyan ta ta'neh, pinah, tinggai zato. Dan mengembalikan lam, yaitu waw yang ka geugantoe daripadanya akan ta. Rupanya bak iduek ta nyan na wee ilée saboh, wee nyan keu lam pi'e. Nyang dudoe geuboh wee nyan geugantoe deungon ta. Jadi, meunyoe undang-undang nisbah, ta ta'neh nyan nyang iwat daripada lam bunoe, ta nyan pinah, cok lam puwoe bak sot. Dan mengembalikan in kepada asalnya, alih nyang na ikeue za, alih nyan gantoe daripada wee cit. Sama dengan dua boh wee. Jadi, kon kulli zati payah takheun, kulli zawawi. Tapi hana geukheun kulli zawawi, geukheun kulli zati ju. Nyoe keunyoe sebagai tanda bahwa nyoe hana ikot kaedah lughawiyah, tapi nyan istilahiyah semata-mata. Jadi, lagée geutanyoe untuk membedakan antara dua peue nyan, tapeugét ju nan keunoe saboh, keudeh saboh, untuk keumudah kheun mantong ilée teuk. Kan sering pada istilah-istilah nyang ka panyang bacut, tapeusingkat, lagée jimba ideh keunan lam Syamsiah. Kullu jimba. Man tapeutupat, peujeuet man meunyoe maudhu' nyan jim geukheun, padahai geukheun mim mantong maudhu'. Ataupun geukheun dad mantong, meunyoe mahmul geukheun ha umpama jih. Tapi kullu jimba contoh. Nyan istilah mantong keumudah bék karuli. Ya, jadi hana peureulée alasan that inan. Hina meunan cit. Jadi kon bék tadebat keupeue takheun kulli zati kepada nau' terjadi nisbah syai' ila nafsih. Geupeugah nyan kon nisbah lughawiyah ubé buet nyan. Nyan sebenarnya jih istilah mantong untuk membedakan antara kulli zati dengan kulli aridi. Ya, jadi bék tapeutupat lé kaedah nisbah nyang ka salah. Bahkan geupeugah, geutamah lom, geutamah gai. Bahkan meunyoe tapeutupat lagée kaedah, meukulli zati hanjeuet takheun, payah kheun kulli zawawi. Ha, kulli zawawi. Sebab zawawi. Wee pertama geugantoe keu alih, karena likot jih baréh patah. Ka zawi. Wee nyang keudua geubuang geugantoe ngon ta ta'neh, maka jeuet keu zat, zatun. Jadi zawawun asai jih. Jadi undang-undang nisbah kembalikan kalimat nyan kepada asal. Meunyoe asal jih zawawun, kembalikan kepada asal. Tamah ya nisbah bak ujong, kulli zawawi nan jih. Nyan meunyoe lakée kaedah, tapi hana lagée nyan, hana geukheun lagée nyan, berarti kon. Makanya istilah semata-mata. Jadi nyan tasmiyah. Nyan tasmiyah, lagée bunoe mantong cerita tasmiyah ureuëng Bukhari. Pakon teuma geunisbah ureuëng nyan kepada nanggroe Bukhari, Bukhara? Hana geunisbah pih. Ya, jadi tanyong pakon geunisbah? Hana geunisbah pih. Keupeue sit boh nan Bukhari pakai ya nisbah? Meunan sit nan laju, Bukhari ju nan ju sigoe. Kalau bak tanyoe kena kan Syafi'i nan ureuëng, Imam Syafi'i kon nan kepada Syafi'i. Idris nan nyan. Karena cuco Syafi' geubangsakan kepada Syafi', geukheun Asy-Syafi'i. Beudôh tanyoe, boh nan ju aneuk tu, si Syafi'i aju. Si Syafi'i, kon Syafi', Syafi'i aju nan ni. Dan nyang saboh. Yang pertama, masalah nisbah bunoe geujaweueb nyoe adalah tasmiyah istilahiyah kon lughawiyah. Bukti jih kon lughawiyah, han geukheun zawawi, tapi geukheun zati. Dan alasan nyang keudua, bi anna zat, deungon bahwa sungguh zat, nyoe alasan bék na teujadi nisbah syai' ila nafsih. Cara nyang keudua, tajaweueb deungon bahwa sungguh zat sebagaimana diitlakkan ateueh hakikat, juga diitlakkan ateueh masadaknya hakikat. Dan bermula nisbah hakikat kepada masadak itu sahih. Zat dua boh makna. Zat na dua boh makna, na dua boh pemakaian. Na makna zat adalah hakikat. ataupun mahiyah. Jadi zat insan, putra zat insan hayawan natik. Meunyo nyan zat insan makna jih tuboh insan, ureuëng jih. Nyan deungon makna masadak. Zat insan dalam arti badan insan laju. Meunyoe meunan makna zat adalah masadak. Saboh teuk meunoe zat deungon makna mahiyah. Man watée insan dinisbahkan kepada zat, berarti mahiyah dinisbahkan kepada masadak kadang. Mahiyah dinisbahkan kepada masadak. Maka jeuet lagée nyan, asai ka beda ka jeuet. Walaupun mahiyah diperdapatkan pada masadak, tapi iktibar mahiyah dengan iktibar masadak beda. Maka yang menjadi mansub adalah insan dengan makna mahiyah, dan yang menjadi mansub ilaih insan dengan makna masadak. Maka ka terjadi mughayarah antara mansub dengan mansub ilaih. Nyan hana puléh bah, meunyoe ka lagée nyan ka jeuet. Jadi jawaban kedua, dengan bahwa sungguh zat sebagaimana diitlakkan ateueh hakikat, juga diitlakkan di ateueh masadaknya hakikat. Dan bermula nisbah hakikat kepada masadak itu sahih. Jadi mansub ilaih insan zat dengan makna masadak. Wa'lam annal musannifa nassa ala anna awwalan fil bait mansubun alal istighal. Ketahui olehmu sesungguh musannif, geunas ianya musannif, ateueh sesungguh awalan nyang na dalam bait nyan mansub ateueh istighal geupeugah. Nyan droe geupeugah, geupeugah lé musannif, nyan awalan nyan mansub ateueh jalan istighal. Jadi meunyoe istighal berarti mansub dengan amil nyang ka geudeugedi. Karena saboh amil dua boh ma'mul. Sehingga keu awalan nyan geudeugedi laén kan, wa awalan li zati in fihan darat fansubhu kan. Jadi fansubhu jipat amil. Sedangkan fansubhu nyoe jih berbimbang dengan beramal pada dhamir hu yang kembali kepada awalan. Meuhana teuk soe peunasab awalan, berarti geuteugedi saboh teuk. Wansub awalan li zati in fihan darat fansubhu, nyan meunan. Nyan meunan nyang ka geunas lé musannif bahwa awalan nyang na dalam bait mansub ateueh jalan istighal. Qala, neukheun lé musannif, wa huwal arjah, nyan meunan nyang leubeh kuat. Pakon? Karena keadaannya awalan sebelum pi'é zi talab, gohlom pi'é talab. Fansubhu nyan. Fansubhu pi'é talab. Qala musannif, wa huwa, dianya nasab yang mufhum daripada kheun musannif mansub ateueh istighal itu arjah. Likaunihi qabla fi'li zi talab. Kama qala Ibnu Malik, wakhtira nasbu qabla fi'li zi talab. Man fansubhu? Kan fi'il talab, jangan sedih. Wakhtira nasbu qabla, oh, fi'lin zi talab lagoe. Pai teubiet makna kon meunoe. Qabla. Beutôi ya kah? Beutôi meutuléh hana salah. Sang-sang kon meunoe baca. Jadi isim nyang mansub diduek di likot fi'il talab. Oh, sabab meunoe ibarat zi qabla fi'li zi talab sang-sang ka kon. Zi talab kan fi'il talab aju, fi'il amar makna jih. Jadi apabila isim nyang mansub nyan diduek di likot fi'il talab, artinya jih jeuet keu ma'mul bagi fi'il talab nyang na dikeue jih. Tetapi karena fi'il talab nyan ka beramal pada saboh dhamir, sehingga han mungkin lé jih beramal pada kalimat nyang na likot jih. Maka kalimat nyang na likot nyan, nyan geunasab ateueh jalan istighal, yaitu geuteukeudi fi'il talab nyang laén likot jih saboh teuk. Nyan sesuai dengan kheun Ibnu Malik lam Alfiyah, "Wakhtira nasbu qabla fi'li dzi talab." Maka awalan nyang na lam bait berarti nyang keuh lagée nyang na dalam bait Alfiyah nyan, masôk ateueh jalan istighal. Tapi wa buhisa fihi, na ureuëng bahas, na ureuëng komen hinan. Komen lé gob na. Watée geupeugah lé musannif, nyan masôk ateueh jalan istighal, ikomen lé gob, peue jeuet meunan teuma, deh kon bék meunan that. Jadi wa buhisa fihi nyan dan dikomen orang akan dia. Hasilul bahsi, hasil komentar gob na dalam, nyang pat na komen baca aju. Taboh makna nyang teungoh nyan ka galak ureuëng. Jadi kon komen nyang teuga aju pun na berita bacut kan. Kesimpulan komen gob, sesungguh barang yang geuseubut akannya barang lé musannif itu ghairu musallam, nyan hana meuteurimong, kon nyang pane na meunan. Padahai lé musannif ka kuat ari bunoe karena didukung lé matan Alfiyah. Meunyoe isim mansub roh gohlom, apa na, kalimat nyan iduek di likot fi'il talab, dalam arti amel jih fi'il talab, nyan memang gét tanasab ateueh jalan istighal. Tapi ka geupeugah kon, hana patéh kamoe nyan. Ha, meunyoe neuk peugah nyan mansub ateueh jalan istighal, nyan ghairu musallam, hana patéh. Pakon meunan? Li'annahu, karena sesungguhnya pekerjaan dimanakkan daripadanya oleh dua boh pekerjaan. Na dua boh masalah nyang sehingga hanjeuet lagée nyan. Contoh dua. Yang pertama, taqaddum mansub ateueh adat syarat. Mansub nyan diduek i likot adat syarat, infihan darat. Wa awwalan lizati infihan darat fansubhu. Berarti kedudukan jih di belakang adat syarat. Jadi taqaddum mansub ateueh adat syarat. Dan yang kedua, taqaddumnya mansub ateueh fa jaweueb. Na fansubhu jipat bak ujong. Jadi karena isim mansub diduek di likot adat syarat dan tamah lom di likot fa jaweueb, maka hana gét jih nyan tapeunasab di ateueh jalan istighal. Pakon meunan? Karena barang sesudah adat syarat tidak beramal pada barang sebelumnya. Iji meunyoe kana adat syarat, nyan kalimat amel nyang na dikeue adat syarat jih tidak sanggup beramal u likot adat syarat keudeh. Jadi adat syarat nyan menjadi tembok penghalang saboh amel untuk beramal u likot. Meunyoe pada dasar jih memang jeuet, PA geudahulun ma'mul daripada amel jeuet. Zaidan darabtuhu lagée contoh ideh. Jeuet nyan hana peue-peue. Tapi bék sampai antara Zaidan dengan darabtuhu na adat syarat. Meunyoe na adat syarat, nyoe darabtu hana sanggup lé beramal keudeh u likot adat syarat. Nyoe awalan di likot adat syarat iduek tabandeng dengan fansubhu. Óh lheueh nyan lom tamah na fa jaweueb lom antara fansubhu ngon awalan. Jadi karena barang sesudah adat syarat tidak beramal ia pada barang sebelumnya. Watée hana beramal, maka tidak mentafsirkan ia akan amel. Jih han ék diberamal u likot, jih sebagai mufassir bagi amel likot pun hana sanggup cit. Fa jaweueb, fa jaweueb kadzalika, meunan cit, peue meunan cit, tidak beramal barang sesudahnya pada barang sebelumnya, maka tidak mentafsirkan ia akan amel sebelumnya. Nyan. Nyoe kuat komen tang hana jawaban lé. Nam deh kena wa ujib untuk lé nyan kan. Nyan lé, lheueh komen seungab laju. Biasa geutanyoe kan meunyoe pendapat nyang taneuk peumeunang kan dudoe tapeugah kan. Tiabeh peugah lé ureuëng mandum. Jadi meunoe na pendapat lagée nyoe saboh. Na pendapat nyang terakhir that nyan baru tapeugah. Nyan dah hana takheun beutôi bak tamé terakhir nyan. Bak nyan nyang tinggai lam até ureuëng laén ka meuginton mandum kan. Meuginton mandum ataupun dah keudua meunoe. Nyang terakhir, nyan pendapat nyang terakhir. Nyang keunyan ju nyang abadi ju, lagée Nabi akhé zaman cit. Nabi akhé zaman, hana lé Nabi lé nyan. Nyang keunyan ju nyang terakhir, nyan nyang tamah nyang pih jinoe ju. Ada peugah man jameun keunan je jameun. Nyoe hana lé. Jadi, watée meunyoe ta-eu cara, ka geupeukuat nyan nah, geupeukuat itiri. Oka, ka keumeunan laju, hana masalah cit kan? Wa buhisa fih dibahaskan padanya. Oh, na jaweueb jih ukeue. Bacut eu je lé. Di luwa gohlom taeu lom. Huna wal jawab ipai. Ka beutôi na i luwa. Wa buhisa fih, dibahaskan padanya, padanya haba musannif, dengan bahwa sungguh adat syarat tidak beramal barang sesudahnya pada barang sebelumnya, kecuali pada barang yang diistisnakan akan ia. Na padum-padum boh surah nyang jeuet sagai, tapi secara umum han jeuet. Walaisa hadza, tidaklah ini daripadanya istisna. Nyoe hana roh surah lagée keujadian siat nyoe hana itamong dalam surah nyang istisna. Meunyoe meunan, maka han itafsir ia akan amel nyang likot jih. Dan fa jaweueb meunan cit. Fa jaweueb berarti barang sesudah fa jaweueb han beramal pada barang di likot jih. Watée lagée nyan, maka wajiblah rafaknya awal dengan jalan ibtida. Jadi wa awalun payah kheun, bék wa awalan. Wa awalun, dan bermula yang pertama itu. Ya, meunan. Bék dan akan yang pertama. Wa awalun, bék wa awalan. Man debat lom, nyan nakirah, pane jeuet tanya keu mubtada. Wal musawwiq at-tafsil. Musawwiq jih tafsil. Karena nyoe geunoh tafsil, teungoh geupeugah rincian tentang kulli bunoe. Bunoe ka lheueh keunan kulli. Nyoe kulli na dua, kulli zati, kulli aridi. Jadi meunyoe pada makam tafsil, nakirah jeuet keu mubtada. Ataupun audud zamir, nyang jeuet keu musawwiq inoe kembali zamir. Na fansubhu jihau keu andeuk. Hu nyan diwoe keupada awalan bunoe. Jadi na zamir nyang kembali keunan jadi musawwiq cit. Jadi kon ka han jeuet, nyoe ho barô geujaweueb, geupeukuat lom mata-mata sigoe teuk. Wal jawabu, dan bermula jawaban, sesungguh kheun teungku fansubhu nyan ubé buet muakhar min takdimin, atra nyang geupeuduek, geutakhé dudoe, dasar jih kon inan iduek nyan. Nyoe khusus pada nazam kan jeuet pinah ju di luar daripada kaedah nahu ilée. Meunoe-meunoe. Nyan cok nyoe pinah keudeh ju, bék hampah iduek. Ha, ada bak nyan ureuëng Aceh nyan. Saman-saman ureuëng Aceh pan ka matu that bahasa kan. Tika trok bak syair ka reuloh kaedah mandum. Jadi ubé buet fansubhu nyan muakhar daripada takdim. Wal aslu, dan bermula asal, wa awalan unsubhu lizat inin daraja fiha. Nyang meunan asai kata jih. Ma meunyoe meunan asai kata, pakon han jeuet awalan deungon mansub atau istighal? Adat syarat ipat dudoe inin daraja fiha. Inin daraja fiha kan dudoe ipat ikeue iduek. Akan yang pertama, nisbah olehmu akan yang pertama bagi zat. Syarat inin daraja fiha. Jadi syarat dikeue fansubhu kon ilikot. Watée syarat tapeuduek keudeh ukeue, bak fansubhu hana peureulée fa lé. Maka dasar jih awalan beutôi istighal. Karena meunan susunan dasar. Man dudoe watée ka geubalek-balek. Tajak i'rab deuk tanyoe watée lheueh balek. Lé musannif ureuëng po piasan. Jadi nyang geu-i'rab lagée nyang keududukan dasar. Itanyoe ta-eu nyang ka lheueh. Jadi ta-i'rab jinoe kan, ata nyang lheueh geurombak na. Lheueh geurombak moto nyoe ka geupinah keunoe, ta-i'rab deuk lé tanyoe, peue ta-i'rab nyan. Yue i'rab ureuëng nyang tuoh moto nyan asai reugohlom geumodif kiban. I'rab teuk nyoe nan jih bintéh. Itanyoe tapeugah nyan bubong, padahai kon nyan bintéh. Ék watée. Jadi salah i'rab karena ta-eu watée ka lheueh rupanya. Jadi geupeugah keudroe kon, kon lagée nyan susunan jih. Wa awalan unsubhu lidzat. Jadi antara awalan dengan unsubhu hana diselangi lé huruf syarat dan hana diselangi oleh fa jaweueb. Fal fa, maka bermula fa nyan zaidah. Fa nyang na hinan fa zaidah. Sebab pane na fa likot awai unsubhu dengan inin daraja fiha. Berarti fa nyan fa zaidah. Tidak di mana ia akan keadaannya itu daripada bab istighal. Jadi sebab fa nyan fa ziyadah, han jeuet keu manek daripada istighal, kon fa jaweueb sebab. Dan bermula jaweueb syarat ka geuboh, karena didalalah lé fansubhu nyang mazkur di ateuehnya jaweueb nyang ka geuboh. Jadi kon fansubhu nyan jaweueb. Na dikeue di laén ka geuboh. Wa awalan unsubhu lidzat. Inin daraja fiha fansubhu saboh teuk. Nyan ata nyan nyang jaweueb. Nyan ka geuboh hana lé. Nyang unsubhu nyoe kon jaweueb in. Ya, maka jih teutap i'rab jih lagée bunoe mantong lagée kheun musannif. Walau ju'ila, dan jikalau dijadikan fansubhu yang disebutkan sebagai jaweueb, niscaya tidak sahlah bahwa takluk dengannya oleh lidzat. Meunyoe fansubhu nyan beutôi-beutôi jaweueb inin daraja, maka fansubhu nyan han jeuet tapeumuta'allak lidzat bak fansubhu. Nisbah olehmu bagi zat. Wa awalan li zati, dan akan yang pertama. Maka bangsa olehmu. Maka meunan, dan akan yang pertama bagi zat. Putra bagi zat, tabangsa bagi zat. Pat kalimat unsubhu. Na goe ideh ikeue, meunyoe memang dikeue nyan hinan posisi droe jih, kiban tapeumuta'alak keudeh ukeue. Sabab jih jeuet tapeumuta'alak ukeue, tapi keududukan dikeue, posisi seubeuna jih likot, ka meunan ideh. Nyan barô jeuet. Nyoe meunyoe tateukeudi fansubhu memang hinan posisi jih sibagai jaweueb bagi inin darajah, li zat hanjeuet tapeumuta'alak keunan. Watée hanjeuet tapeumuta'alak, ho taneuk mé li zat lom. Nyang keu tanda kon lom, nyan tanda kon saboh teuk. Jadi, tanda bahwa fansubhu hinan kon teumpat droe jih, tanda jih li zat keunan geupeumuta'alak. Berarti posisi fansubhu di likot li zat seubeuna jih. Maka, wa awalan fansubhu li zat. Nyan meunan. Jadi, fa ziyadah. Karena hana huruf syarat di likot jih, pane jeuet keu fa jaweueb man. Jadi, nyoe lau fardiyah. Tateukeudi dijadikan fansubhu yang disebutkan sebagai jaweueb, jaweueb inin darajah fiha, niscaya tidak sah bahwa takluk dengannya oleh li zat, karena tidak terdahulu ma'mul jaweueb di ateueh syarat. Ya, meunan. Jadi hana cocok ju. Ma'mul jaweueb yaitu li zat geupeuawai daripada inin darajah. Inin darajah syarat. Fansubhu jaweueb. Li zat meunyoe muta'alak bak fansubhu sama dengan keunyoe ma'mul jaweueb. Ma'mul jaweueb meunyoe tadahulu, hanjeuet tadahulu u likot syarat, tapi nyoe ka u likot syarat. Nyang keu nyang tanda kon geupeugah. Jadi, tika geubi jawaban, nyang pih ka nyoe sini. Kita nyoe keu ureueng lam jalô aju. Oh, nyang bamé ka keumunan aju. Summa akhadha, kemudian memasuki ia nyang musannif pada menyebut kulliyah nyang limong dengan kheun nyang musannif. Dia nya nah, jauh dah nah. Wallahu a'lam bishawab. Sallallahu ala